الأدنى من أول أربع مطالب للأدنى أن يشرح الله صدرك بهذا الشيء. طيب، خلينا نشرح صدرك. بسم الله الرحمن الرحيم. تسأل الله عز وجل إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، puas sin sanglit iban pamudji pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumbal natu' in sataud-taud, samulliya-mulliya pagsarang-sukul ha manga ni'mat biyus niya kātu', labi luba' na ha masa iban ha musim, ha masa bihaun na kasural fitan. Dayn ha sabab yan manga karidaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumbal natu' pa Mahasuchi Mahatinggi Azza wa Jal, katan tibayhuan sin unu-unu na katan amun yari kātu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iban pungutun natu' daran pa Allah Subhanahu wa Ta'ala in tawfiq, in hidayat. Sabab mayta' na kamatauran sin manusiya' na muhmil atawa kan sasaw iban ligap sila ha kabuhi' nila ha dunya, labi luba' na ligap sila ha amu in mahinang sabab hikalayu' nila dayn ha rida sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari niya manga palanggungan namu' ha agama Islam, in pangadjian atawa kan in dayn ha manga pangadjiun sin kitaniyu ha dum ini, na amuna in pagiyanun bab salatul marid. In manga limabay dayn ha manga piyangadji' sin kitaniyu katan, alhamdulillah, wa jazakumullahu khairal jaza. In yadtu dayn ha manga mura-murahan nakakawa' kitaniyu paidda salaggu'-laggu' ha kabuhi' natu', labi luba' hikasalamat sin unu-unu na ibadat manunjuki pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In dum ini labi luba' ha dum mulliya amuna in dum Jumaat. Dayn ha manga bab kawaun sin kita amuna in bab salatul marid. In ini dayn ha manga muhimma subay kaingatan sin manusiya'. Sabab awn waktu muna-muna na in panghati atawa kan in pangingat sin sila, bang kaw nasasakit, in hati niya exempted kaw. Ha? In hati niya bang kaw nasasakit, laung niya, di' na aku sumambahayang. Ha, sabab mayta' na malamma aku. Ha? Awn dayn kanila bihadtu in panghati nila, in tungud sin mag-ibadat. In tungud sin magsunay sin sambahayang. Karna' sa laung niya bang aku malasig, na timutunay aku. Bang aku laung niya malamma na. Na in manga ini laung niya, na wala' na aku kiyawajiban. Amu yan awn dayn ha manga akida, atawa kan i'tikad pagpaham sin sila, sin tungud sin pagtunay sin kawajiban pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. ورد في كثيرة من النصوص أنه لا يسقط لأي أحد. Na asal mahayang matampal kātu', na wayruun. Ha? Mapuas sadja laung ta in biya' manga amuin udur amuin wayruun na tuud. Misan pa in biya' hadtu na di' da kaw manjari timinggal sin sambahayang. Ha? In tanda' niya na biyayta' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nabi luba' Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na muna-muna, basahun ta in dayn ha manga kitab, labi luba' manunjuki pa in bab salatul marid, na in manga ini wayruun ka-exempted. Tatkala yaun pa in kabuhi' kaymu, biyubus sin Mahasuchi, Mahatinggi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunayan قدر ما استطعت. Tunayan in kawajiban mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hari in diin na sadja in dayn ha manga kakausan sin ikaw. Ha? In hati niya, na wala' kaw tuud dayn ha manga na-exempted biya' sin manga awn waktu kababaihan, awn dayn ha manga kanila na, awn di' sila bang sila di' makasambahayang, biya' na sin manga laung ta, diyatungan sila dayn ha manga bisita, kari asal magbisita kanila, na awn ka-exempted, atawa awn na di' na sila manjari sumambahayang. Adapun ini kaw usug amu in biya' manga wayruun didtu in biya' manga shurut nahinang sin ka manjari kaw di' himinang, na in yadtu na magdusa kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muna-muna, manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, Yan da san ha lawm sin kitab sin kamu. Ha? والمريض إذا كان القيام يزيد في مرضه صلى جالسا، فإن لم يطق فعلى جنبه، لقوله رسول صلى الله عليه وسلم لعمران رضي الله عنه، لعمران بن حصين صلى قائما، قال صلى الله عليه وسلم: صل قائما، فإن لم تستطع فقاعدا، فإن لم تستطع فعلى جنبك، فإن شق عليه فعلى ظهره، فإن عجز عن الركوع والسجود أومأ بهما وعليه قضاء ما فاته من الصلوات في إغمائه. وإن شق عليه فعل كل صلاة في وقتها فله الجمع بين الظهر والعصر، ها؟ وبين العشاءين في وقت إحداهما، فإن جمع في الوقت الأولى اشترط نية الجمع عند فعلها واستمرار العذر حتى يشرع في الثانية منهما، وألا يفرق بينهما إلا بقدر الوضوء. وإن عجز اعتبر استمرار العذر إلى دخول وقت الثانية، وأن ينوي الجمع في الوقت، وأن ينوي الجمع في الوقت الأولى قبل أن يضيق عن فعلها، ويجوز الجمع للمسافر الذي له القصر، ويجوز في المطر بين العشاءين الخاصة. Amu yan in nasabbut dayn ha manga biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Labi luwa na awn dayn ha manga ahkam, ha? Awn dayn ha manga hukuman sin manga sila amu in nasasakit na di' sila manjari. Di' sila manjari timinggal sin sambahayang. Unu in hati niya, والمريض, ha? Panagnaan dayn ha manga ha lawm sin kitab. والمريض إذا كان القيام يزيد في مرضه صلى جالسا. Unu in hati niya? In kaawnan niya laung na, in kaawnan niya sin bang kaw nasasakit, ha? Bang kaw nasasakit, ha? Bang in kaawnan laung na sin ikaw nasasakit, إذا كان القيام يزيد في مرضه صلى جالسا. Ha? Bang in kaawnan sin ikaw laung ta nasasakit, na di' mu na kakausan. Ha? Di' mu na kakausan in nagtitinug. Sabab mayta' bang kaw timinug, awn sarat niya. Ha? Bukun isab sa kaw na kaw di' makatinug, in kari asal niya di' na kaw timinug. Sabab laung mu ini kaw di' na kaw makatinug. Sa' in kahaupuan niya makatinug kaw, sabab mayta' wayruun dayn ha manga satsat sin ikaw. Sumagawa' awn kalisu', atawa ka laung mu mas marayaw in naglilingkud, pagka isab biya' manga jari ra sin hukum. Malaingkan, in pagbahasahun didtu, والمريض, in tau nasasakit, di' na siya biya' manga makakaus timinug, sabab mayta' unu in sabab hangkan siya di' na makakaus timinug, يزيد في مرضه. In hati niya bang sa timinug, na umul-ul sumakit in sakit niya. Awn yan bihan, ha? In hati niya bang kaw nasasakit, bang kaw nagkukulang, in hati niya maka-rest kaw. Bang kaw naglilingkud, in hati niya mahayang kaw. Sa' bang kaw timinug na, dumag pa umu in sakit sin unu-unu na sadja sakit, kiyananaman mu ha ginhawa baran mu. In hati niya awn dayn ha manga unu, surut sin tau nasasakit. In hati niya bang in kaawnan sin ikaw nasasakit. Ha? إذا كان المريض صلى قياما يزيد في مرضه, bang in kaawnan niya laung na sin tau nasasakit, timinug siya sin sambahayang, nagtitinug, hikasung sin sakit niya, unu in hinangun niya? Bang hikasung in sakit niya, yadtu sumambahayang siya, nagtitinug biya' sin pagsambahayang sin kita, صلى جالسا. Ha? Sambahayang kaw laung na nag-unu? Naglilingkud. Ha? Awn surut niya, sabab mayta', na bang kaw nagtitinug, gam man dumuhun in sakit mu. Na bang biya' hadtu, na subay na kaw sumambahayang nag-unu, naglilingkud. Ha? صلى جالسا. In hati niya, bang in kaawnan sin pagsambahayang mu yaun, karna' na ha lawm kaw sakit, ha lawm kaw dayn ha manga siyabbut sin Rasul sallallahu alayhi wasallam لعمران, ha? صل قائما, na bang mu di' kakausan in nagtitinug, فإن لم تستطع فقاعدا. فإن لم تستطع فعلى جنب. Hati niya, bihadtu in kaawnan niya sin tau nasasakit, bang in kaawnan niya in pagtindug atawa kan pagtunay niya sin sambahayang bat nagtitindug siya, gam man siya rumuhun na in sakit niya, na in agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha, unu in agi niya, فإن لم تستطع فصل على جنبك. In hati niya, bang mu di' kakausan in pagsambahayang bihadtu, na sambahayang na kaw ha amu in biya' manga, ha? جنبك ini na nagdaraya-daya bihan, ha? Atawa ka nagkukulang, ha? Amu in awn kiyasasakday-sakdayan sin ikaw. فإن لم يطق, ha? Unu in hati niya? Unu in hati niya sin فإن شق عليه فعلى ظهره. فإن لم يطق فعلى جنبه، لقوله رسول صلى الله عليه وسلم. Na bang laung na in kaawnan, sambil biya' na hadtu, amu in nagtitindug, di' da kaw makakaus sabab sin dumuhun in sakit mu. In hikaruwa niya, naglilingkud damikkiyan, di' da kaw makakaus. Ha? In hikatu niya, فإن لم يطق فعلى جنبه. In hati niya, bang di' da kaw makakaus sin duwa yadtu, na in hikatu niya, amura tuud in laung na in last darajat. Sabab mayta', na biya' manga nakasakday-sakday na kaw atawa kan nakakukulang-kulang na kaw ha tatkala sin wala' tuud jari in timinggal kita sin sambahayang. Ha? Na biya' diin na ha masa bihaun in ikaw hamung haya kaw, ha lawm lasig kaw, yaun in kusug iban gaus, biyus kaymu sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ubus di' pa kaw makatunay sin sambahayang lima waktu. Misan in tau nasasakit yaun, dihilan da sin Mahasuchi, Mahatinggi Azza wa Jal, kaluhay ha kabuhi' niya, ha bang man di' niya tinggalan in dayng ha manga hikaruwa wiyajib kaniya sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, amuna in sambahayang. In tanda' niya bang kaw di' makakaus nagtitindug, palingkurun kaw. Bang kaw di' makakaus naglilingkud, hawnu-unu na sadja in kakausan mu. Unu in agi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, اتقوا الله ما استطعتم. In shahid didtu, ha parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, pagbabuga' kamu ha unu-unu, ha diin-diin na in kakausan niyu. In hati niya in istata'a didtu, amuna in kakausan mu ra biya' na hati in hantang niya. In hati niya sari di' mu sadja yadtu siya manjari tinggalan ha kabuhi' sin ikaw. فإن لم يطق فعلى جنبه, in tanda' niya bang mu di' na tuud makaya in duwa yadtu nagtitindug, naglilingkud, na laung ta amuna in nagkukulang atawa kan simasakday kaw. الصلاة جالسا فعلى جنبه لقوله رسول صلى الله عليه وسلم لعمران. In dalil makawa' natu' sin tū yadtu, unu, amu in nagtitindug, naglilingkud, iban sin diin-diin na in kakausan mu, labi luba ha ikaw tau nasasakit, hadis dayng kan Imran ibn Husayn. Unu in agi niya, صل قائما. Sambahayang kaw nagtitindug, فإن لم تستطع فقاعدا. In maksud duun ha ini, فجالسا، فإن لم تستطع فعلى جنبك. Kiyariwayat in hadis yan hisiyu, أخرجه البخاري رحمه الله. In hadis yan kiyariwayat hi Imam Bukhari. فإن شق عليه فعلى ظهره، فإن عجز في الركوع في السجود أومأ بهما وعليه قضاء ما فاته من الصلوات. Unu in hati niya, kiyariwayat in hadis yadtu amu in صل قائما، فإن لم تستطع فقاعدا. Bang mu di' kakausan nagtitindug, naglilingkud, bang mu di' kakausan naglilingkud, ha? فعلى جنبك, in hati niya amu in unu-unu na sadja kakausan mu amu in nagkukulang na ka atawa nagsasandig, رواه البخاري. فإن شق عليه, ay bang biya' kaunan niya, amu in biya' masi-masi mabugat kaymu, in biya' manga biya' na hati in dihil kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, unu yadtu, ay أن يصلي على جنبه فعلى ظهره. In hati niya na nagdaraya na sadja kaw bihan. Amun biya' na hati di' mu na kakausan, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam ay أن يصلي على جنبه فعلى ظهره. In hati niya nagdaraya na kaw bihan. In hati niya wayruun na biya' manga pagtindug lingkud sin ikaw. Amu yadtu in pagbahasahun sin salah, as-salat, amu in salatul marid. فعلى ظهره، فإن عجز عن الركوع والسجود أومأ بهما، Bang sawpama in kaawnan niya na dayng na kaw ha manga tau, amu in di' mu na siya makaya in pagruku', ha, in pagsujud. والدليل هاتين المسألتين قوله تعالى, ha, قوله تعالى, yari na biya' sin siyabbut natu' kaina, فاتقوا الله ما استطعتم. Kabakan niyu yan ha Surah, ha, At-Taghabun, ayat 16. In dalil natu' amun biya' na hadtu in pangsan sin biya' manga kabuhi' sin ikaw, شفاك الله من هذا المرض, yari hala kitaniyu sin Mahasuchi, Mahatinggi dayng ha manga sakit, amu in sakit pangsan, amu in di' makatindug, di' makalingkud, ha? In kaawnan niya nagkukulang, sumagawa' misan biya' hadtu, na subay mu ra tuud hitunay in dayng ha manga hitutunay sambahayang. Sabab mayta' na, in ikaw di' na kaw makapagruku', di' na kaw makapagsujud, na bang biya' hadtu, na sahira siya in kakahinang sin ikaw, unu in dalil makawa' natu', ha? والدليل هاتين المسألتين, in dalil makawa' natu' ha biya' hadtu mas'ala amu in di' na masan kaw makaruku', di' na kaw makasujud, di' na kaw makatindug, di' na kaw makalingkud, iban hawnu-hawnu na sadja in ikaw, in hati niya amura kuman, ha? Amura kuman kapin sin ikaw magnapas, atawa kan magkullab-kullab in mata mu. Unu in parman sin Mahasuchi Mahatinggi Azza wa Jal, فاتقوا الله ما استطعتم. Pagmabuga' kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha unu-unu na sadja antara. وعليكم السلام ورحمة الله. والله اليوم. إن شاء الله. بعد العشاء. ها؟ بعد العشاء. بعد العشاء، ها؟ إن شاء الله. بعد صلاة العشاء. أيوة، اليوم جايين بدري، ها؟ في درس خاص هذول. حياكم الله. كيف حالك؟ طيب. الله يحييك. جزاكم الله خير. جزاكم الله خير. هل طاح عليكم المكيف مرة ثانية؟ هاي ثاني مرة يطيح. Ta'ala, na pagmabuga' kamu pa Mahasuchi Mahatinggi Azza wa Jal, ha unu-unu na sadja antara atawa kan tibayuan sin kakausan niyu pagmabuga'. In hati niya dayng ha manga makawa' natu' fawaid, ha? Na in Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala' tuud siya nagbutang kawajiban pa ipun niya, dayng sin in katan kawajiban niya yaun, makaya sin ipun niya. Ha? Wala' nagbutang in Allah Subhanahu wa Ta'ala labi luwa' sambahayang, in di' niya makaya. Laung na imiyan kaw na, kuwan biya', mabugat pa tuud kaku'. Di' pa aku makakuwan. Tumtumun sin kita, bukun ikaw in magdā sin sambahayang. Tumtumun sin ikaw, ikaw in dāhun sin ibadat mu. Ha? Ikaw in dayng ibadat mu in dayng ha manga palsababan, mahinang sabab hikalayu' mu dayng ha manga unu. Ha? Dayng ha manga maksiyat, amu in sasat ha gumi. Ha? Bukun ikaw laung mu, mahinang mu na sadja siya reason atawa kan sabab ha supaya kaw di' makatunay sin ibadat. Laung mu, "Tuwan, bata' pa ba aku? Ha? Di' pa aku biya' manga, wala' pa aku mayta' nakabutang in pagwajib sin Allah Subhanahu wa Ta'ala." Atatkala miyabut na in umul mu pa akil balig, na subay mu na siya hitunay. Ha? Laung mu, "Wala' pa ba aku? Biya' wala' pa nakasakap." Na tumtumun sin ikaw, in dayng ha manga subay mu tuud pagsaddiyahan, amuna in tumulak kaw pa hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, pagtulak salama-lama, di' na siya makabalik. Ha? Na di' kaw makaraawa biya' hadtu. Sabatan ta, labi luwa' siyabbut sin Mahasuchi Mahatinggi Azza wa Jal, فاتقوا الله ما استطعتم. Kabuga' kamu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha diin-diin na sadja in kakausan niyu pagmabuga'. Biya' hadtu in kajarianan niya, bang kaw tau nasasakit, na paunuhun kaw. Ha? Bang kaw di' makakaya nagtitinug, paunuhun kaw? Palingkurun kaw. In hati niya di' mu siya lugusun. Sabab mayta', di' kaw makakaus. Ha? Iyan kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' mu pakakausan in naglilingkud. Paunuhun kaw, pakulangun kaw. Ha? Di' pa kaw makakaus, na didtu na in makamu shahid, na hawnu-unu na sadja. In hati niya bang maasubu mu in baran mu. Bukun sa ini, agad sa ini kabayaan ku in iyagad sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukun kabayaan sin sara'. Sa' mayta', na amu na in kakausan mu. Dad kiyaingatan da isab sin Mahasuchi Mahatinggi Azza wa Jal, bang hawnu in kafaa mu, bang hawnu in kaya mu, hawnu in kakausan mu. Di' mu ra sa yadtu laung mu, maunu ba ini, ha? Biya' manga kuwan biya' laung mu, di' ku makaya ba tuwan. Na kiyaingatan na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang hawnu in makaya mu. In hati niya in ahkam, wayruun nagbutang kawajiban in Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang di' makaya sin ipun niya. Ha? Kitaun natu' in sambahayang salatul zuhur in katan awn waktu pagre-rest. In hati niya, yaun pagligid naman sin mata suga, wayruun sa maghinang misan in kaawnan niya ha desert. In hati niya in katan tu pahalihun. Subay limigid-ligid in hati niya, Amu in biya' lumung in mata suga. Lumung in amu in pasu' sin suga yaun. Biya' hadtu in katunay sin Zuhur. Labi-lubi in Asar, pag-ubus sin Zuhur, awn waktu makaris kaw pagkadtu pa Asar, in katan yaun, bilis sin hinang niya. In kahaupuan niya, in katan niya tu, wiyajib sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in lima waktu, in Isha, in Magrib. Ha? In Magrib, in Isha, in Subuh, paghahali-hali sin katan. In tanda' niya bang kaw sumambahayang Pajar, ha? Puas mu dayn ha unu? Ha? Puas mu dayn ha katugan. In hati niya asal nakariris kaw sin dum. In hati niya di' kaw makadawa, di' kaw makabangun. Ha? Wal baha' isab bang kaw natug. Ha? Before kaw sin sambahayang salatul fajar, manga lisag 4 yaun natug kaw. Biya' diin in kabangun mu sin salatul fajar? Sa' bang kaw natug, biya' sin siyunna sin Rasul sallallahu alayhi wasallam pagtutug, 101% laung hi Sheikh bin Baz, makabati' sadja kaw. Sa' bang kaw asal nag, ha? كما قال من يريد الأولى سهر الليالي. Ha manga tau talibul ilm, na bang kaw mabaya' makadawhat kaw sin paruntungan sarayaw-rayaw, na subay bukun magtugtug in hinang. In hati niya awn katan kapaiddahan mu, wala' kaw natug sin dum, awn kiyapaiddahan mu. Walaw kun dayn ha manga yadtu, dayn ha manga shurut, na subay da kaw umunu, matug kaw as early, ha supaya pagsaddiyahan mu in unu mu, in wajib. Awn waktu in kaibanan, magtuyu' sin sunna sin dum, na di' isab matug. Na in Rasul sallallahu alayhi wasallam, magtug siya. Ha? Magbati' siya dayn ha manga sulusul layl. Bukun ka. In hati niya magbati' siya magtahajjud. After niya magtahajjud, mag-unu siya? Matug na isab siya magbalik. In hati niya biya' bahagi'-bahagi' niya. Na bang sawpama ini kaw laung mu, di' na kita matug. Awn waktu before fajar, datungan kaw karu. Ha? Na biya' diin in katunay mu sin unu? Biya' diin in katunay mu sin wajib sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala? So, dayn ha sabab yan, manga kiyaulungan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kabalikan namu', in wajib katan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, in katan yan, unu siya, kaya sin manusiya'. In hati niya di' tuud kita makaunu, di' kita makaligwat. Unu pa? Biya' na sin siyabbut sin hadis sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha? لعمران بن حصين، صل قائما، فإن لم تستطع فقاعدا، فإن لم تستطع فعلى جنبك، فإن شق عليه فعلى ظهره، وإن عجز عن الركوع والسجود أومأ بهما، وعليه قضاء ما فاته من الصلوات في إغمائه. Unu in hati niya di, manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وعليه قضاء ما فاته من الصلوات في إغمائه. أي قياسا على النائم. In tau natutug ini, in hati niya قياسا على النائم. Sabab mayta' awn waktu ini kaw, na way kaw nakasambahayang. Way kaw nakasambahayang, nakadiritsu in tug mu, dayn sin unu, dayn sin magrib yaun. In hati niya nakabati' kaw, awn waktu, straight tuud, puas pajar na. So, awn na unu mu? Ha? Awn na miss mu hambuuk waktu ha gitung. Sabab mayta' natug kaw puas magrib. In hati niya nakabati' kaw puas pajar na. In hati niya nakasambahayang kaw pajar, in isya wala' mu na unu? Ha? Wala' mu na sambahayang. Na in tau natutug, di' siya hisabun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sambil siya maunu? Ha? Sambil sadja siya makabati'. Sabab mayta' tumtumun natu' in pagtug na hambuuk dayn ha manga sipat sin unu? Sipat sin kamatay. Sabab mayta' way panayu mu. Ha? Hangkan na di' kuwanun, di' bistahun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Unu in hati niya, وذهب بعض أهل العلم إلى أنه لا يجب على المغمى عليه قضاء الصلاة قياسا على المجنون، وهذا هو الأقرب. Na in dayn ha manga kuwan sin manga ahlul ilm kaibanan, dayn ha manga tafsir nila, bang sawpama awn nakuwan mu ha manga tau, in hati niya wayruun na panayu nila, ha? Na di' na sila mag-unu. Di' mag-unu na sila, di' sila magganti' sin sambahayang nila. Misan awn na unu, biya' da hadtu laung niya in saparati sin tau na unu siya. Ha? Narurupang. Narurupang. In hati niya wayruun na pagkuwan nila. Bang sawpama in pagdupang kanila yaun, ha? La qaddarallah, narupang sila sin waktu yadtu. Hangkatahun, after yadtu sawpama, after 1 year, nakasayu sila. Na bang sawpama yadtu magganti' kaw sin hangkatahun, pila sadja sambahayang? Ha? In hati niya alamat sin in sambahayang way pag-unu niya? Pagganti'. Way pag? Ha? Way pagkada' niya. In hati niya way pag-unu? Way pagganti' niya. In hati niya, bang sawpama kiyasan laung niya على النائم حتى يستيقظ. 50%. هذه. الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله سبحانه وتعالى بما من به من نعمة. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا جميعا لما يحبه ويرضى. Jari ini manga palanggungan namu' ha agama. Pangadjian masi-masi kitaniyu yari ha pangadjian amu in sambahayang sin tau nasasakit. Sumpat sin kaina yadtu. Amuna in tau nasasakit, tatkala in sakit niya bat piyagmamasukkalan na sin siya, أي على المريض فعل كل صلاة في وقتها، فله الجمع بين الظهر والعصر. فله الجمع بين الظهر والعصر. Hati niya, jari dayn di in pagjamu'. Hati niya in paghambuuk sin Juhur pa Asar. In hati niya in sambahayang sin ikaw hambuukun. Aw al-aks. Atawa kan in Asar makakadtu siya pa Juhur. وبين العشاءين، أي المغرب والعشاء. أي المغرب تصلي مع العشاء. Hati niya sambahayangun sin ikaw in Maghrib ma'al Isha. Jamu' laysal qasr. In hati niya di' da mahalin in rakaat niya, walakin in mahalin dayn didtu amura in waktu. In hati niya in waktu sin Isha, Salatul Isha, na masambahayang mu na siya duun ha Salatul Maghrib. Sabab mayta', ay لحديث ابن عباس. Kawaan in dalil dayn kan Ibnu Abbas radiyallahu anhu. Kiyaridaan siya sin Rasul sallallahu, kiyaridaan siya sin Allah subhanahu wa ta'ala. جمع النبي صلى الله عليه وسلم بين الظهر والعصر وبين المغرب والعشاء بالمدينة في غير خوف ولا سفر. متفق عليه. قال الإمام أحمد: إنما الجمع في الصلاة، أي الرسول صلى الله عليه وسلم جمع في هذا الصلاة من أجل المرض. In hati niya in Rasul sallallahu alayhi wasallam في زمانه, na nagjamu' siya, naghambuuk siya sin unu, sin duwa sambahayang, sin Juhur iban Asar, sin Maghrib iban Isha, في غير خوف ولا سفر. Bukun in kaawnan. Sabab in kariasal sin pagjamu' iban sin pag-unu, iban sin pagkasar, hawnu siya makabutang? في حالة السفر. Amu yadtu in kariasal sin ahkam. ولكنه في هذا الحال, in hal duun ha ini, na bukun siya ha waktu amu in nagtutulak-tulak. ولكن هذا كما قال الإمام أحمد رحمه الله، إنما الجمع صلى الله عليه وسلم من أجل المرض. In hati niya jimatu ha masa sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, dayn ha manga pagjamu' sin waktu sambahayang na kahalan sin sakit. In Rasul sallallahu alayhi wasallam كالبشر. Ha? Dayn siya dayn ha manga manusiya' na magkasakit siya. قال الإمام أحمد: إنما هذا الجمع من أجل المرض. In hati niya, nahinang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam in pagjamu', na bukun siya dayn ha manga unu, dayn ha manga magtulak-tulak, atawa kan dayn ha manga musafir. وممن يجوز له الجمع, iban dayn ha manga jari pa siya amu in magjamu' من أجل المرض جمع تقديم أو جمع تأخير. Biya' na sin agi natu' kaina, in hati niya manjari siya, manjari siya in Maghrib, ha? Makakadtu siya pa unu, makakadtu siya pa Isha. In hati niya in Zuhur, makakadtu siya pa unu, makakadtu siya pa Asar. Amu in pagiyanun jamu' ta'khir wa jamu' taqdim. In hati niya, first come atawa first serve laung sin bahasa, atawa makauna iban makahuli, jari siya karuwa. In hati niya حالته ليس كحالة الإنسان الذي ليس له مرض ولا شيء. In hal mu, na bukun kaw biya' sin hal sin kaibanan, amu in makajari sila magtunay. Sabab in kariasal sin waktu, الصلاة على وقتها. لكن إذا تمكن أو إذا تشرط الشروط, na تقديمه كما هو. Na bang sawpama in kari asali sin waktu hisambahayang mu siya ha waktu, amu in kari asali sin waktu sin sambahayang. Walaupun ha manga tau amu in awn jaiz kiyajari kanila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, biya' sin siyabbut kaina, amu in tau nasasakit, na manjari siya magjamu ta'khir iban magjamu at-taqdimu. من يجري له الغسيل القلي في الوقت الظهر أو العصر أو المغرب أو العشاء. Na biya' sin manga saparati sin manga yan ha manga EQ yan, manga nursing office atawa manga unu-unu tau nasasakit. Awn waktu ha pagsutsi atawa ha paglanu' sin tau nasasakit. Kakitaan natu' in manga sila yan, masha Allah, afahumullah, na malasig sila. Sa' awn waktu ha lugay sin pagtadwiyatun kanila, na mag-abut in zuhur iban asar. Amu in manga tau nasasakit ha kidney, tau nasasakit amu in magkuan, mag-change sin manga dugu' nila, awn waktu by hours yan sila. So, sari di', na bang kaw sawpama, ha? Bang kaw sawpama, lanuan atawa kan ubatan kaw dayn ha bayna dhuhur wal asar, awn waktu, maig kaymu in dayn ha manga hambuuk waktu. Pagpuas sin zuhur, awn waktu makaubus siya, subay manga ubus magrib. Sari di' na, awn maunu, awn mausal didtu hambuuk waktu ma-miss. Hangkan na in ahkam, masha Allah, كما قلت لكم, in Allah Subhanahu wa Ta'ala, wayruun siya nagbutang ahkam dayn ha manga hukuman sara', sahingga in sara' yaun kaya sin ipun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In hati niya bang kaw biyutangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha waktu yan hitunay mu in sambahayang, bukun in maana yadtu bang mu di' hikatunay di' mu makaya. In hati niya, tiyunay mu in waktu yadtu, hikaya sin ginhawa-baran mu. Wiyajib sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in manga ahkam alal umum, in katan yaun kaya sin manusiya'. Mayta' in paghajji, in muna-muna dayn ha manga surut puas sin Islam. Asal ini, asal ini amma. Sabab mayta' wala' kiyawajiban in paghajji in manga tau kafir. In dayn ha manga kaibanan ulama nagsabbut sila dayn ha manga surut dakula' puas sin Islam, amuna in istita'ah. Sabab mayta' misan kaw tuwan taga alta', bang kaw nasasakit, wala' da kaw kiyawajiban. Misan na kaw taga alta', bang kaw malamma, wala' da kaw kiyawajiban. In hati niya dayn ha manga surut salaggu'-laggu', amuna in kafaa mu. In hati niya bang awn na duun kaymu in kafaa, dihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in ikaw dayn ha manga mustati'. Ha? Dayn ha manga tau makagaus. Dayn ha manga tau makagaus. ويشق عليه أداء الصلاة في وقتها. Sabab mayta', siyabbut ta dayn didtu, hangkan na kaw magjamu takdim wa jamu ta'khir, sabab mayta', bukun na kaw kampante laung sin bahasa, ha ginhawa-baran mu in unu, makaya mu pa in makabalik kaw pa sambahayang. Mayta', unu kaw, nasasakit kaw. Ha? Di' kaw basta-basta makapag-ayil, di' kaw basta-basta makapagtayammum, di' kaw basta-basta makaruku', makasujud. Sabab mayta', yaun na kaw ha kulangan. Ha? Yaun na kaw sari di' in jasad mu malamma siya. Malamma siya. في وقت الصلاة. Ha waktu sin sambahayang yadtu, di' mu na hikatunay in zuhur ha waktu niya, di' mu na hikatunay in asar ha waktu niya. Sari di' na mag-unu na siya, maghambuuk na in zuhur iban asar. Bukun siya kasar, ha? In kasar, dagdagan mu in rakaat. In jamu' di' siya mahalin. Amu yan in piyagpinigan sin jamu' kasar iban sin, unu? In jamu' iban kasar. Ha? In yari jaiz sadja kanila in pagjamu'. Ha manga tau na unu? Ha manga tau nasasakit. ويجوز الجمع أيضا لمريض ربو الذي يشق عليه وضوء. Awn waktu in tau nasasakit, awn waktu na di' mu na masiguru, laung mu way ka gimuwa' dayn ha manga ihi' mu. Ha? Atawa kan laung mu masi-masi pa kaw ala tahara. Ha? In hati niya awn na pagduwa-ruwa mu ha kabuhi' mu sin ikaw, unu kaw, bukun kaw mustamir in pagkatahara sin ikaw. Sari di' na, في كل وقت na subay kaw magwudu'. In hati niya ha biya' hādtu na jaiz da kaniya, jari kaniya in magjamu' da isab. Sabab mayta', awn waktu bang kaw nasasakit, na di' mu maimangkan in ikaw, bukun kaw ha lawm unu, ha lawm kasutsihan. In tau nasasakit damikkiyan, jari da isab kaniya magjamu', bang siya di' na makagaus. Tumunay sin unu, tumunay sin waktu sin sambahayang ha waktu niya. In hati niya, alal umum, na jaiz kaniya in magjamu', makauna na ka in zuhur, madtu pa asar, ha bang man di' magliyu in dayng ha manga waktu niya. فيمكنه أن يجمع بين الظهر أو العصر جمع تأخير، ثم يجمع المغرب والعشاء. In hati niya di' mu da isab manjari paunahun, laung mu way kaw nakasambahayang zuhur. Way kaw nakasambahayang asar. Paunahun mu laung mu in asar dayng ha zuhur. Bukun. In hati niya ala tartib. Di' da siya maig, bang kaw wala' mu nasambahayang in zuhur, wala' mu nasambahayang in asar, sari' di' na makauna dayn unu, makauna in zuhur dayn ha unu, dayn ha asar. In hati niya, in tartib didtu masi-masi yaun kaniya. ثم يجمع بين المغرب والعشاء. Ubus kaw sumambahayang unu zuhur iban asar, bang maabut na in waktu sin magrib iban isya, subay mu na siya unhun, subay mu na siya isab sambahayangun. Jam'u taqdim, in hati niya makauna in unu, sabab mayta' in siyambahayang mu na in isya, duun na siya ha waktu sin unu, ha waktu sin magrib. In pagtag yadtu unu siya, taqdim. ويكون ذلك كله بوضوء واحد. In hati niya alal aqal, in katan yadtu hambuuk da siya ayil mu. In hati niya mustamir in pagsambahayang mu. Ha? Wayruun kaw na unu, way na batal in ayil mu. Ha? ويكون ذلك كله بوضوء واحد دفعا للمشقة. In sharat dayn didtu unu, ha sabab sadja sin in ikaw ha lawm kaw dayn ha manga tau amu in siya taga sakit, iban di' niya nakakausan mag-ayil siya sakahaba' waktu. وقد ألحق بعض أهل العلم بالمريض كل ما يشق عليه أداء الصلاة في وقتها مشقة كبيرة، قالوا فله أن يجمع دفعا للمشقة. In hati niya, bang in kaawnan sin tau nasasakit sabab nagduruwa-ruwa siya ha sakit niya di' niya hikatunay, alamat sin in sambahayang ini dayn ha manga wiyajib sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' siya tuud paunuhun, di' siya patinggalan. Na biya' diin na ha kahalan sin siya, amu in wayruun dayn ha manga udur shar'i, biyayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, nahinang sadja palsababan, wala' niya kiyatunay in sambahayang, na biya' amu in nagmain-main atawa kan nakawa' sin pagbunyi-bunyihan ha gumi, amu in wala' duun in siyara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kiyatinggalan niya in sambahayang. وقد ذكر بعضهم من أمثلة ذلك. Siyabbut na dayn ha manga unu, in manga misal, siyabbut sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. أو الذي يجري بعمله ويشق عليه أداء الصلاة في وقتها، والطالب الذي يدرس أو كافر ويشق عليه أداء الصلاة في وقتها، وإن يتضرر بذلك فله. وعلى العموم كل هذه تدل على صلاة المريض. In katan ini siyabbut sin kitab na amuna in unu, amuna in sambahayang sin manga sila tau nasasakit. In hati niya misan kaw nasasakit, na di' kaw makaiyan pa ginhawa-baran mu laung mu, exempted na aku. Sabab mayta' nasasakit aku, di' aku makatunay sin sambahayang. Alal umum, siyabbut pa sin manga ulama rahimahumullah, misan in kaawnan na di' na kaw makapag-ayil. Ha tatkala awn dayn ha manga ahli mu, yaun nagjajaga kaymu, manjari nila kaw ayilan. Bang wayruun na tuud, ha? Unu in agi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, فاتقوا الله ما استطعتم. In agi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kabuga' kaw ha unu-unu na sadja tiwayhuan kakausan mu pagmabuga'. Di' na kaw makapag-ayil, way na duun sari', di' magnapas da kuman kaw iban magkullap-kullap. Tunayan da in waktu, misan wayruun na kaw ha unu, sabab mayta', di' mu na siya kakausan mag-ayil, di' mu na siya kakausan. Alhamdulillah, tabarakallah, na wayruun pa isab na biya' hadtu, biya' sin sakit sin ham, sin unu. Amu in pangsan na in sakit niya. Sumagawa', wala' pa siya nakapagmungkir pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awn waktu di katu', na di' kita matandas-tandas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, magtuy kita mamung magha. Tumtumun mu, tumtumun natu' katan, di' natu' madawhat in rida sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sahingga kitaniyu katan lumaway ibtila. Sahingga in ikaw matandas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' mu madawhat in rida niya bang kaw ha lawm unu. Ha lawm kaw kahamung hayaan. Sa' bang kaw piyananam, piyatandas kaw, piyandas kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayn ha sabab yan, bang kaw nakapagsukur kaniya, dayn ha sabab yan makaamu in rida sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na, laung sin Rasul, sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله خير. Makaajaib in manga sila bariman, bunnal in pagpaparachaya, bunnal in pamarachaya nila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ajaib sila ini. Ha? Wayruun ini kabakan mu dugaing ha manga hisiyu-siyu manusiya', sa' kabakan mu duun ha manga unu, duun ha manga bariman. إن أمره كله خير. In katan sin unu pakaradjaan nila yaun katan marayaw. Ha? Bang sila datungan musiba, hisabar nila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. فكان هذا خيرا له. Datungan sila karayawan, magsukul sila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In hati niya, marayaw mangi' in hiparatung kaniya, hiparatung sin Mahasuchi Mahatinggi Azza wa Jal kaniya, marayaw ra katan. In hati niya di' da siya makayan, bang siya tiyanda sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sumabar siya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In hati niya bang kaw ibtila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayn ha manga alamat sin ikaw kiyalasahan kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Bang kaw tiyanda sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in yadtu dayn ha manga unu, dayn ha manga lasa kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mura-murahan, in yadtu dayn ha manga siyabbut natu' sadja, amu in mahinang parsababan hikatasawwuq natu' sin unu-unu na pakaradjaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala di katu'. Hikapagsukur mu bang unu in piyajatu kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala dayn ha manga karayawan, hipagsabar mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang kaw tiyanda sin Mahasuchi Allah, in yadtu karayawan da makawa' mu. Di' da kaw makawa' dayn ha manga unu, bang kaw di' mamung iban mamung magha pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miyabut na in waktu sin kami, mura-murahan, talusun natu' da kuman hati ku baha' manga two meetings da kuman kita, sari di' kita busan pa sin Allah Subhanahu wa Ta'ala waktu na maubus ta ha bulan ini, قبل أن تأتي الرمضان الشهر المبارك, na bang kita timagna', sari di' na awn ikhtitam. Bukun magtagna' na sadja kita ini, way kahinapusan niya. Na hati ku manga two meetings da kuman in kami, na magtafarruq na kitaniyu ala khair. Hati niya mabutas kitaniyu ha katan ha karayawan. Mura-murahan, in yadtu dayn ha manga kiyatawpik katu' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kiyari na in guru sin kitaniyu katan. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.